Amin. Tapuji Tuhata, mari dimahita sepokede nomor tolu, ayat sada 2 dohot ayat tolu. Puji
marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi perbadiana tumapalangi dohot tanoon. Amin. Luluhon maahu ale debata, jala perbadahon mabadaku dopa bangso na sa daulat marroha. Say palua maahu sian bawa siulaon si pauto-oto dohot hajek kelon. Ay hodo debata haroroan ni hagogoku. Tongos mahati romu dohot hati goramu akan namanuguahu. Pataruahu tu dolo ni habadiomu dohot tu ingananmu. Haleluya. Martanyang mahita. Ale Tuhan Yesus sasada hodo si pangulu napado muhoncol madohot debata. Hupuji hami guarmi jala hudok hami mauliati tuho ala ni saluhu na binahin mi. Patupahon hanguluan nami. Saidongani mahami marhiti-hiti asini roham. Asa hupikiri hami totong natinomu dohot hamamatem. Asa huarsakon hami dosa nami. Jala asa tubuh di hami haporsiaon nasitong. Jala asa marroha haholongan hami huhut madok mauliati tuho. Asa olo hami mangihuton horo di hamamatem. Ali Tuhan Yesus di homa natama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhuturia naung tinobusmu marhite-hite mudarmu nabadiai ola nion rodi saliling dililing na. Amin. Tatangihon ma patik ni debata sian patik perjolo sahatu patik na paupaton. Patik perjolo ahu do Jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahinommu debatam. Patik paduahon dang jadi ganonmu jala dang jadi sumanommu manang ahana di banua gijang dohok dari banua tongon rodi na di bagasan aik na di turuni tano yang gotunggabe si sobaon manang sioloan. Pati patuluhon dang jadi dohonon kuarni di debata yang go soture dalanna ai hona humna do sogut akan amarsineang di kuarna. Pati paupaton ingot hamu mapabadiahon ari minggui di naunom ari ma ulah hamu nasa si ulonmu alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba di Batam doi dang jadi homangula anggo dinasadari manang anakmu pe nganang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro dipinahanmu ro diisi ni hutan ni halak pe namang ibati hutam ai di naunom ari do ditoppa di bata langit dohot tanoon dohot laut dohot nasa isina dungi maradia do ibana di ari papituhoni dibaheni do ubahen na di pasu-pasu di bata Jahoba ari paradian nai jala di parbadiai ido yang kesana atong rak mangidogogoh mahita nalahu magulahon pati nai ali Tuhan di bata sai pargogoi mahami mangulahon naumbar tu pati mi. Amin.
poti madosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoro hami dah hamatian ni pardosa. Mula manian parjahat itu marikod dalan asa mangulu ibana. Ido dipangido roham. Alani iubahin dipangido hami. Sesudati matoru-torum asa unang mangonai betu hami. Saya sisa sudi dosa nami asa mangulu hami di bagasan asin roham. Saya pargogoi mahami asa margogo hami. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapi gimana bagi-baga taryok Tuhan sesani dosata. Roma hamu tuahu asa mangulu to dimuna nina Tuhan Jahuba. Tungsura rarado samuna songon abi bunga dadap botardo bahenoku songon itak. Nang perara songon abi hasubba gabe songon hapas do muse. Hasanga pema di debata nadigijang. Amin. Bagaimana hatan di debata nagabi turpo epistel di minggu tasaderayon ima sian rom bidualu mamukasian ayat onom rodi ayat 10 sada tajahama marsikat soring ay hamatia do haruhaun ni daging alai hangoluan jala hadami do anggo haruhaun ni todi. Alai dang terhalu mohon debata akka parroha daging. Alai molo Kristus di bagasan hamu mangulu do todi alani hati goran. Nang pe mate pamatang alani dosai. Ido sahatna martua do akan atu mangihon hatani debata jala na piopsa. Amin. Namaku
koma hapor sautai songon na hinati dakon idong atas hapor siau di sadok portibion rak mahita madok ahu porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosa na tu mapalangi dohotano ahu porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai imana itu buhon isi Maria na gabi-gabi asa to di porbadia adorang suabuhan ido tuhata na tu maun na berni di panghuman ni silatus nama tetar pajal doi bana di hau pinar silang na tua tu banua toru deng di tano namlah mangulu di hari patuluhon nama nai tu surgo la hudur tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disimai bana pai mangso tu tano on manguhumi halak na mangulu doho namate au porsia di tol di porbadia jala dong sada huria nabadia huria hatopani halak Kristen akan nabadia doho di hasisani dosa doho di hatai namando mulak mangolu so daging di halak nang mate doho di hanguluan na surah sudah amin.
Tikting HKBP Cakung, Resort Cakung, Minggu 22 Maret 2026. Topik, debata mangalehon todi hangoluan. Na parjolo guarni minggu tasadarion ima minggu judika nomor lapatan luluho nao ale Jehovah pasalmen 47 ayat sada'a. Topik, debata mangalehon todi hangoluan. Na paduahon ruas nataba mamuk kasadarion minggu 22 Maret 2026 nunga di jalo bega beruas naik baru di HKBP Resort Cakung ima Yulia Novianti Boromanik nomor KTA 12 di Wik Amaus ruas Sahalak Pidasien Gereja Betel Indonesia atau GBI Jalan Swasembada Timur 11 nomor 29. Debatama nama masuk-masuk nasida gabe ruas naburju di Huriatta. Na patuluhon pertanyaan wik. Nang dipatupa Huriatta ma pertanyaan di wik ima na perjolo di hari Selasa 24 Maret 2026 pukul 10.30 wib di bagas ni keluarga Lubis Inang De Boro Marpaung alamat Gang Bakti Kampung Sawah Wik Nazaret. Na paduahon di hari Rabu 25 Maret 2026 pukul 10.30 wib di bagas ni keluarga FB Manalu Inang S Boro Pangaribuan alamat Aula Gereja Wik Bethlehem. Di bagas ni keluarga Era Jagukuk Haboru Pasaribu alamat Kapung Baru RT Sada Eurasia Cakung Barat Wik Galatia. Na patuluhon di bagas ni keluarga Situa HA R Pakpahan M Boru Semajutak alamat Komplek Permata Penggilingan Blok H 12 RT 12 RW 06 Kelurahan Penggilingan Kecamatan Cakung Wik Filipi. Napapaton di bagas ni keluarga S Panjaitan Inang N Boru Nenggolan alamat Jalan P Komarudin RT Pitu RW 5 nomor 12A Gang Kabel Ujung Kerawang Wik Kolose. Sosoi hami matu sude ruas nadiwiki asaroma dohoti partangangani. Napa paton Purna Bakti Situa di hari Minggu 20 Maret 2026 nang dipatupa do pertanyaan Purna Bakti Situa ima tu amang Situa tohap perlindungan nenggolan sian Wik Galatia. Namar hadumua to acarai panitia manggup kosude perhalado dohot keluarga perhalado. Perwakilan Ganup Seksi 2 Halak, perwakilan Ganup Punguan Kor 2 Halak, dohok perwakilan Sian Ganup Wik 2 Halak. Asaro madohoti acara ramah tama Purna Bakti Situa nama ringanan di aula gereja. Laus titingom ma nagabi undangan resmi sian panitia. Na palimahon padidion nabadia. Hombarto pakobasion ni HKBP Resort Cakung Padidion Nabadia dipatupa di hari Minggu 12 April 2026 manang Minggu paduahon bulan April. Pinapotohom ma turuas ni HKBP Resort Cakung naing mabuan anak kon na terdidi asa mendaftar ma tu sekretariat gereja di hari jam kerja las mabuan surat pengantar sian situawik nabi dohok mabuan fotokopi akta lahir. Konseling marguru terdidi di hari Kamis sia April 2026 pukul 16 WIB di gereja ta. Naponopon jadwal pertanyaan pasion buha-buha ijuk do pesta perningotan hari haheheon ni Tuhan Yesus. Di akka jadwal pertanyaan pasion buha-buha ijuk do pesta perningotan hari haheheon ni Tuhan Yesus di tahun 2026 boy mata jaha di lebar titing Taganuk. Na papituhon Dewan Koinonia. Na parjolo seksi remaja. Permingguan khusus remaja di hari Minggu 20 Maret 2026 permingguan khusus remaja digabung dohot permingguan pukul 30 WIB. Laos patubigihon lagu puji-pujian donasida di permingguan ini. Pinangido matu sude remaja asaro madohoti marguru kor lao persiapan tu permingguan ini. Napaduahon alat musik do perlengkapan permingguan khusus remaja. Di
Di Bagasan Minggon dilengkapi tim ibadah khusus remaja, pendamping remaja doh komite remaja, doh alat musik doh perlengkapan permingguan ni khusus remaja secara swadaya. Ima gitar elektrik 1 unit, bass elektrik 1 unit, kahon 1 unit, mixer 1 unit, speaker 2 piece, lemari penyimpanan 1 unit, mixer wireless 2 piece, dohot keyboard, pemberian manang sumbangan. Alat musik dohot perlengkapan nai gabe inventaris ni gereja HKBP Resok Cakung. Napatuluhan seksi perempuan. Naparjolo kegiatan menata tanaman gereja. Obarto program kerja seksi perempuan HKBP Resok Cakung nomor tugas di bulan Maret 2026 gabe menata tanaman manang bunga di alaman di gereja ta ima perempuan na sian wik diaspora pinangido matu sudep perempuan na diwik diaspora asarolao padenggaton akka tanaman bunga na adong di alaman ni gereja ta na paduahon jamuan kasih bulanan obarto program kerja seksi perempuan HKBP Resok Cakung nani tutup penirapot huria ima nang patupahon jamuan kasih sehari sebulan na patupahon kopi teh manis turiat tanaro marminggu di permingguan pukul 7 wib doh permingguan pukul 30 wib nama tugas di bulan Maret tahun ima perempuan sian wik Filipi dan dipatupa mai di hari Minggu 20 Maret 2026 pinangido matu sudah perempuan na di wik Filipi asa di parade ma jamuan kasih doh manotopon jadwal na asa dititikon na patuluhon seksi ama di hari Minggu 27 Maret 2026 pukul 10 sia 30 wib nang dipatupa do sermon seksi ama na maringanan di aula gereja pinangido matu sude ama HKBP Cakung Resok Cakung asaroma dohoti sermoni na pawaluhon Dewan Marturia nomor tugas para dehon snack pertanyaan pasion obartu hasil keputusan rapot ni huriata dia tetap podo petugas lao para dehon snack di pertanyaan pasion ima sude punguan kor na adong di HKBP Resok Cakung jadwalna disusun ima na parjolo pertanyaan pasion na parjolo tanggal 31 bulan 2026 Bolahanamak ina parade Kamis jala sekaligus koordinator wik kana wik remaja dan naposo dohot kor ama Galatia napaduahon pertanyaan pasion kedua ima tanggal 1 bulan 4 2026 nani hobasan ni kor ama inahanna sekaligus koordinator paduan suara Hosana Pois dot wik Galatia napatuluhon pertanyaan pasun napatuluhon tanggal 2 bulan 4 2026 imanani hobasan ni lansia punguan manden paniel dohot paduan suara Getsemane sekaligus jadi koordinator pinangido matus de punguan kor naung di jadwalhon asa markoordinasi jala makobasi akasnek di pertanyaan pasioni laos nasida ma namarkor di pertanyaan ini napasiahon seksi diakonia sosial naparjolo kunjungan kasih di minggu nasalpu di patuba huriatta madulo ruas namar sahid dirawat di rumah sakit nani hobasan ni pardita perhalado do seksi nani dulo ima na parjolo nyonya Syaturi baru menurung di rumah sakit Persahabatan Wik Bethlehem. Na paduaho nyonya Nainggolan Embor Syaturi di rumah sakit Ananda Bekasi Wik Jericho. Tuhatama na mga leon hamalumon ni sahid di sude ruas namar sahid na dirawat di rumah sakit suang songon ni nang akaruas na dirawat di Bagas Nabe. Na paduahon aliale diakonia bulan Februari dia kaguar na berkomitmen pasahaton aliale diakonia sosial Huria di bulan Februari tahun 2026 boi mata jaha dilempar titing Taganuk
Sude titing dohot titing parhepengon, boi mata jaha dilebar titik taganup. Songoni masaha ni titik ta ni huriata di bagasan mingguon. Hami perhalado resok cakung pasahaton mauleate tu sude ruas ni huriata. Di paso-paso tuhata maganup rumah tanggatta ngoluta si ganopari dohot akka pelian nata pasahat tu hurianai bahen sangap di guarna. Amin.
Dame ni debata na sumurong siyan sa luhut roha. Imana mangaramoti ati-ati ho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Tajakoma nagabihatan ni debata di minggu sadarion ima minggu judika. Na dienet sian Hesekiel bindu 37 mamuka ayat na parjolo sahat rodi ayat 10. Takasma tapayut-ihut di bagasan rohata asa hujau kami ma tuhita saluhutna. Hesekiel bindu 37 ayat na parjolo sahat rodi ayat 10. Dungi songgop matuau tangan ni Jehovah. Jala ditogihon au haruar marhite-hite tondi ni Jehovah. Jala dibaulon au ditonga-tonga ni rura nagok holi-holi ni jolma namate. Dungi ditogihon ibanam au mamolus sian lambung nasida tuk kumaliang gabe idama. Godang situtu mararahan di atas sisik nirurai. Jala idama masak situtu do luhut nai. Jadi nina ibana matuau ale anak ni jolma. Ate hete gamon tarpangolu do pe akka holi-holion gabe nikuma. Ale Tuhan Jehovah hodo naumbotosa. Jadi nina ibana matuau manurirangi maho taringot tuaka holi-holion. Jala dohonomu ma tunasida ale holi-holi akka namasaki. Tangihon hamuma hatani Jehovah. Songonod do hatani Tuhan Jehovah tuaka holi-holion. Idama au mangalehon tondi tubagasan hamu asa mangulu hamu. Jala au mangalehon tu atas hamu akka urat-urat dohot patubuhon sibuk di atas hamu. Jala au mabain hamu marhuling-huling luhut mangalehon tondi tu bagasan hamu asa mangulu hamu asa tung ditanda hamu ahudo Jehovah. Jadi manurirangi maau songon naung tinonahon nai tuau. Jadi dina manurirangi i au Roma sada suara jala idama masa suara namar ngongos gabe masih topotan akka holi-holi ganup tudonganna. Dungi hubereng ma gabe idama nunga marurat-urat nasida. Jala tubuh sibuk jala leap huling-huling di atas nasida. Alai dangadong gope anggotondi di bagasan nasida. Dungi ninaibana matuau manurirangi maho tutondi manurirangi maho tutu ale anak ni jolma. Jala dohono mumma tutondi songonon do hatani Tuhan Jehovah ro maho ale tondi sian desa na opati. Jala mangulus maho tubagasan halak nabi nunuon asa mangulu nasida. Jadi manurirangi mau songon nanti nonahan nai tu au gabe Roma tondi itu bagasan nasida. Jala mangulu nasida. Laos diojakon pat nasidai parduan parangan apala nabolon sahali doi. Dungi ninaibana musetua. Ale anak ni jolma akka holi-holion sadok pinopar ni Israel doi. Idama akka nasida mandok nunga tung masak holi-holi nami. Jala pesan arop-arop ni rohan nami. Nang pidop do hami. Dibahini manurirangi maho jala dok matu nasida. Songonodo hatani Tuhan Jehovah. Idama au mangukap tanoman muna. Jala au mamboan hamu nakok siang tanoman muna. Hamu ale bangsoki jala au manugihon hamu mulak tutano Israel. Jadi tanda muna ma au do Jehovah
ia dung hukap tanoman muna jala hubuan hamu nakok ale bangsoki sian tanoman muna au uhut mangalehon tondiku tubagasan hamu asa mangulu hamu jala au membain hamu marhasolangan di tanomuna asatung ditarda hamu au do Jehovah namandogi uhut mambahesa ninna Tuhan Jehovah di sido yang gosahatna akamanginang dari bagasan holong ni Tuhan Yesus Kristus nian taingot tope jala taboto takas taringot tu panopau ni debata di saluhut jolma ima panopau na tersurat di buku sada musai dada hola sekedar na patupahon na suarong hiang asa gabiarong alai boido talapati na marlapatan debatado na manopa uhut mangalehon akan narikot di saluhut manusia jolmai ima tarikot di inganan si panganon bahkan ripe dohot lan naseng ne taboto kamanginang bahwasanya manusia diciptakan pada hari yang ke-6 dan di hari-hari sebelumnya Tuhan menciptakan segala apa yang diperlukan untuk manusia itu hidupi baik bumi yang menjadi tempat tinggal baik tanah baik laut bahkan alat-alat penerang di langit sana dan juga hewan-hewan yang hidup di darat, laut dan udara dan juga tumbuh-tumbuhan yang Tuhan ciptakan baru pe asa di topama jolmai seperti bagaimana rupa dan gambar Allah. Marhidai bodo talapati bahwasanya memang sedari dahulu Allah sudah mempersiapkan segala sesuatunya yang terbaik dan selalu mempercukupkan apa yang menjadi kebutuhan manusia. Jaladak kolak kata doi, jaladak kolan asal matar surat akan asongoni. Alai marhidai do boido tahati dako nakamanginang ai nasari do abe debatai di ngoluta. Tuhan itu nggak peduli. Tuhan itu nggak pernah tidak melihat apa yang dibutuhkan. Bahkan sebelum ada manusia, Tuhan pun tahu apa yang dibutuhkan oleh manusia. Apalagi dong adong majolmai. Nian molo di bangsa Israel di tikina parngulon ni panurirang Hesekiel na mangulu do bangsoon songon bangso na pinili di bata HP bahasa molo status na bangso na pinili di bata HP molo parngulon na ikon ditabang mamuse marhida kadosa na diulan nasida ay hita pe cot-cot pe kamanginang say taulahod do say sadar atau tidak sadar sengaja atau tidak sengaja tahu atau tidak tahu pun say taulahod do akka dosa jala dosa itu namambayan gabe jarak gabe namat songo namat daw hita adopan ni debata ido benan disuruh debata ma anak na sasadai asa tuap matupur dibion sian harajau ni surgui yang artinya bahwasanya kepedulian Allah sedari dahulu sampai saat itu dan bahkan sampai saat ini bahkan sampai selama-lamanya Tuhan tidak akan pernah untuk tidak peduli kepada yang Ia ciptakan. Tuhan tidak akan pernah bahkan melupakan apa yang sudah Ia lakukan kepada umatnya. Bahkan janji segala janji yang Ia katakan kepada para orang-orang terdahulu, kepada orang-orang yang Tuhan sengaja angkat seperti Abraham, Yakub, Ishak, yang Tuhan dengan tunjukkan bagaimana janji-janji itu kepada mereka dan Tuhan berikan kepada mereka. Jala memang marhitei gabe tahatina kodoka amang dohotinang dota kadongan di bagasan holon itu hata Yesus Kristus ima hopar tersurat di buku Lukas ya de dangadong nasotar patupa debata bagi Tuhan tuh tidak ada yang mustahil tung takas manaking tapahihut-ihut hatan ni Tuhan Jehovah doon na mandok tu panurang Israel dung di babua si Tuhan Jehovah ma Hesekielon laho tu sadarura ima nagok holi-holi na songon na pinatorang nakaning ima ka pinopar di Israel doi mereka yang sudah mati terlebih dahulu yang akhirnya menjadi tulang belulang yang mereka mati dalam keadaan hidup dengan
merasa kesia-siaan, hidup dengan merasa kesia-siaan, sebab ketika di dalam masa tahanan atau masa tawanan kembali, mereka merasa Allah telah meninggalkan umatnya. Mereka merasa bahwasanya Allah telah meninggalkan umat yang dipilihnya. Habe alanya harus asitongna na songo nagabe maddao pakilalau ni pinopar ni Israel nagabe holi-holi ay buto hamudo kamang dohotinang ay dakke di bata meninggal kita dakke pasombu-sombu di bata kita mamulus hari-hari ta matkodogan ngelut tahun sahara kita. Semua pasti akan sepengetahuan Allah, semua pasti terjadi atas akan izin Allah. Tetapi memang karena dosa dan karena kelemahan keterbatasan manusia, jadi kita akan merasa bahwasanya setiap perbuatan salah pasti ada ganjarannya, dan setiap perbuatan dosa yang kita lakukan pasti akan ada balasannya, seperti yang dianggap sebagai kutuk. Tahu tuh mangkun najolo mersahid, demam, najolo demam, kusta segala macam penyakit-penyakit demikian yang belum ditemukan obatnya pada saat itu, dianggap itu sebagai kutukan, dianggap sebagai suatu kesalahan yang mereka lakukan. Ikon benamuna pelean tutungan songonon, pelean penebusan dosa, pelean akan songonon hobar tu pangaturni akka imam najolui. Seakan-akan bahwasanya penyakit yang ada dalam tubuh kita ini adalah efek dari atau tanda atau bukti bekas dari apa yang Tuhan sengaja tinggalkan dalam bentuk kutuk atau penyakit. Habe dang ngarong dapota malo tapa hiut-hiut turbuk taun dang ngarong dapota aka tanda manang bogas ni parsahiton songon nanidok ni pikiran ni bangsa Israel naujui takas tui di pabua si Hezekiel marhite na di hati dako ni bana may aka manginang dinadong holi-holi. Habe di dok Tuhan ima marsukun tu si Hezekiel di ayat tulu ate tagamon tarpangulu do akka holi-holion, tarpangulu do pe akka holi-holion. Habe dia lusi si Ezekiel ma ale Tuhan Jehovah hodon na umbotosa malo secara pemikiran ni jolman akka manginang, bahkan halak na malui pemadok dadok majo dari ilmu kedokteran. Tidak mungkin orang masih bisa hidup kalau jantungnya sudah berhenti memompa darah, bahkan tidak ada lagi darah dalam manusia, dalam tubuh. Yang artinya kalaupun ada salah satu organ dalam tubuh kita yang tidak berfungsi, ya kematian akan sudah menanti di hadapannya. Dan itu juga dengan jelas mengatakan bahwasanya nama dok dalam hal-hal yang sedemikian, bahwasanya gak perlulah kita lebih mengutamakan kepengetahuan kita, bahwasanya kita melupakan bagaimana Allah itu ada dalam setiap hidup kita. Dan kita pun terkadang merasa ragu, dan kita pun terkadang merasa budok majo songonon molo tahari-hari molo halak batak jagoro marhali-hari molo tahali-hari pandapato ta nasabulan nasaoma. Tapi pengeluaran itu dapur nasaon persikola nidak tanak pa manu aka pesta-pesta itu kan aka ulaun las niroha manang ulaun abot niroha saya tabait do kos-kos nai jalan unang taparadihian. Jadi sisa dapat ditaman di sisa nasaon apa mau pemikiran dang cukup apa dang cukup satu bulan, tetapi selama berbulan-bulan ternyata bisa terlewatkan hari-hari begitu saja tanpa mungkin hal-hal yang kita tidak ketahui. Tuhan itu tetap bekerja di balik kegelisahan kita, tanpa yang kita tidak mengetahui bahwa Tuhan itu tetap memperdulikan umat yang dikasihinya. Dan inilah yang sering terjadi dalam hidup kita. Kita sering meragukan perkali-kalian, kita sering mengutamakan perkali-kalian kita sebagai manusia, dan sering melupakan apa yang Tuhan inginkan itu bukan hanya sekedar 5 tambah 5 sama dengan 10, tetapi angkanya adalah 10. Urusan soalnya itu biarlah Tuhan yang membereskan. Karena 10 itu kan bukan hanya 5 tambah 5, tetapi bisa juga 2 kali 5, bisa juga 2 tambah 8, bisa juga 9 tambah 1. Artinya meragam do cara ni Tuhan ni lahu tuhita.
Tetapi kalaupun seakan-akan dibuat seperti tadok maju bereksperimen, sesuatu hal yang terjadi dalam hidup kita ini seperti dan masuk akal di kita, seperti hal-hal yang membuat kita merasa mempertanyakan apa yang menjadi keputusan Allah, berarti irana sarupa do kita songon holi-holi ni pinopar ni bangsa Israel namati, mereka yang hidup karena merasa Tuhan tidak lagi memperdulikannya, Tuhan tidak lagi menyelamatkan umat yang dikasihinya. Saru irana sarupa doi muse dohot pandohan naman do mangulu alai dan martol diina, mendengar tetapi tidak memahami, yang berarti bahwasanya kita hanya tahu siapa itu Allah tanpa kita mau ingin tahu apa yang sudah Allah rencanakan dalam hidup kita. Kita hanya tahu itu ada Allah tanpa kita mengetahui bahwasanya segala sesuatunya yang ada di dunia ini Allah sudah merajutnya, Allah sudah merencanakannya. Idonadok nang pesega hubungan ni jolma tu dibata Allah ni dosa nabi nahin di tangan satu tung balgado asin rohani debata lau pa uli-ulihon muse hasesega ni jolmai Allah ni dosa. Tuhan itu tak pernah untuk berhenti untuk memberikan berkatnya kepada kita. Akamanginang dari bagasan holon itu hata Yesus Kristus tungna disukut di Yesus disukut debata petu panurirang nasi Ezekiel namadok atehe terpangulu dupe aka holi-holion. Ia bukan hanya dengan sengaja menguji si Ezekiel, tetapi menguji ingin mengetahui seberapa sadar Ezekiel akan kekuatan Allah. Buiru dohoni si Ezekiel dang mukit Tuhan ni haru-haruan nasotar patu pada batate. Apakah hal yang mustahil, hal yang bahkan mustahil sekalipun yang Tuhan tidak bisa lakukan? Bahkan firman-Nya mengatakan jika kita hanya memiliki biji iman sebesar biji sesawi pun kita bisa mengubah gunung, memindahkan gunung. Yang berarti bahwa iman kita itu enggak sebesar biji sesawi yang kecil itu pun ternyata kita pun enggak punya. Tetapi bagaimana kita untuk supaya bisa merasakan hal demikian adalah untuk melepaskan siapa kita, untuk melepaskan diri kita, untuk melepaskan terlebih dahulu apa yang ada dalam diri kita, supaya kita membiarkan Tuhan itu masuk, supaya kita membiarkan roh Tuhanlah yang memimpin kita, dan supaya kita dikendalikan sebagaimana Allah ingin menciptakan kita dengan tujuan-tujuan yang terbaik. Oleh sebab itu hatani Tuhan ini terpangulu dope holi-holion buido dipangulu Tuhan ini. Setiap hal yang kita anggap mustahil Tuhan pasti bisa lakukan. Setiap hal yang kita anggap tidak mampu kita, Tuhan pasti telah melakukannya. Setiap hal yang sering kita anggap itu mustahil untuk terjadi, ternyata Tuhan pun dengan beragam cara telah membuktikan bahwasanya Dia adalah Allah yang Maha Kuasa. Malu bicara tadi ngoti holi-holi doa ka amang doa tinang di bagasan holi tu hata Yesus Kristus ra sudah kita ya mengadopi ulaun mangokal holi ate. Malu tadi ngot ni ulaun na mangokal holion manang na anak ko saring-saring ni opukta na joloi, kita bisa mengenal bagaimana rupanya terdahulu itu kan karena ada foto. Dan kita malosian holi-holi na do na taira. Ai dia tarfoto song atar sedia gajang ma sitarupon ni namate nagabe holi-holi. Atar songo dia mancung ni arte warna si panganggon iung nai. Atar songo dia ma perropakan deh si majujung nai laus songo dia ma bidar ni si malolong nai. Yang berarti secara identitas kalau tanpa foto kita tidak tahu bagaimana bentuk dia ketika masih hidup di dunia ini. Lapatanna di sini kamang dohotinang bangsa Israel pada saat Allah mempertanyakan kepada Ezekiel, mereka telah kehilangan identitas. Mereka lupa kalau mata yang mereka punya itu adalah dari Tuhan. Mereka lupa kalau kenikmatan atau kesejahteraan yang mereka nikmati selama ia hidup, mereka hidup sebelum
hidup dalam masa pembuangan adalah dari Tuhan. Dan mereka lupa kalau segala sesuatu yang Tuhan terjadikan, baik susah, baik senang, itu Tuhan turut bekerja. Badok kamu maka manginang. Kalau kita perhatikan dalam sejarah kitab Kejadian sampai Keluaran, bagaimana Allah menyelamatkan bangsa Israel keluar dari tanah Mesir, semuanya itu bahkan dengan penuh kesengajaan Allah membiarkan itu terjadi. Seperti air bah, seperti bagaimana Abraham yang harus melihat suatu kota Sodom dan Gomora merasakan kemusnahan. Seperti bagaimana Yusuf yang menjadi dengan sengaja dijual oleh saudara-saudaranya, dan menjadi ternyata itu adalah cara Allah supaya ketika nanti masa lalu bolon atau masa kelaparan bangsa di tanah Israel, bangsa umat Israel ini bisa mengungsi ke tanah Mesir yang ada orang dalamnya, yaitu Yusuf. Itu memang dengan penuh kesengajaan yang mungkin pada saat itu tidak terpikirkan, tetapi di kemudian hari bisa terlaksana. Dan kita pun juga demikian. Oh songono kape nabi nani Tuhani tuau. Odo maksud itu Tuhani. Songono do hape jadina molo tong kita masih gantung tu Tuhani. Molo tong kita maka merhaposan tu Tuhani, yang berarti menunjukkan bahwasanya segala latar belakang atau hal yang sedang terjadi saat ini kita memang layak tahu. Alai molo taringot tu hari sogot horat debatado ndam botosa. Alanya kemanginang memang mereka itu holi-holi atau tulang belulang yang dihidupkan Allah ini tidak tahu kalau hal ini akan terjadi. Dan mungkin kalau misalnya pada saat itu mereka bisa hidup kembali benar, bukan hanya sekedar membuktikan mukjizat Allah, dan mereka bisa hidup kembali dengan benar sebagaimana mereka hidup terdahulu, mereka bisa kembali merasakan rasa yang mereka rasakan ketika mereka hidup, bisa saja penyesalan itu akan terjadi. Bisa saja mereka merasa malu di hadapan Allah kalau ternyata segala hal yang bekerja itu yang Tuhan pakai caranya bukan hitungan 1, 2, 3 hari seperti dalam pikiran orang, seperti yang dialami oleh manusia, tetapi tentang seberapa lama waktunya Tuhan membiarkan itu terjadi, mengizinkan itu terjadi dalam hidup kita. Yang pasti ujungnya Tuhan akan tetap setia di dalam janjinya. Di mana di dok ayat 10 sadai ale anak nijolma aka holi-holion sandok pinoparni Israel doi idamah akan nasida mandok nunga tuk masak holi-holi nami jala pesan arop-arop ni rohanami naung pidom dohami puasa tubuh di pikiran ni bangsoi hati hai hatana songoni ala tung dipakilarun ibana no muse dang ngadong haluaon na pinatupani debata saliling ditaban Nebukadnezar dope bangsoi. Tetapi ternyata Tuhan bekerja dengan mengangkat, dengan pabangkiton aka panurirang nabi-nabi di setiap wilayah-wilayah kecil bahkan sampai ke besar umat Israel untuk bersuara pertobatan. Tung pedidok ayat 12 saat rilis 14 dung diukap tanoman, kuburan mereka kembali dibongkar, dan Tuhan menghidupkan mereka dengan tujuan asa tung ditandahamu audo Jehovah. Jadi unang jolo mate jo hita kamanginang, unang jolo tung gabe holi-holi ma jolo hita asa tatad da debata, unang tung jolo gabe holi-holi do hita jolo dipina bangkit debata songon na pinaheni debata tu Yesus Kristus baru pe asa porsea hita tu Tuhani satu kenari masuk hatama ima di parningotan hama mate ni Tuhan Yesus Kristus. Kita nggak perlu menunggu sampai hal itu benar-benar datang untuk kita melakukan pertobatan, sebab suara pertobatan, perubahan diri, pengenalan diri itu sudah ada sejak terdahulu. Alani songon halak na mangulu hita unang gabe mangulu hita habis somartondi songon nanti tatapan kosong kita melihat tapi kita tidak fokus, kita mendengar tapi kita tidak menyimak. Ale mau lombar dompet HP somar hepeng nggak biasa cocok tarasahun nih. Tapi kalau kita hidup tapi tidak memiliki roh, itulah yang tidak biasa di hadapan Tuhan.
Sebab ketika Allah menciptakan manusia, dia membentuk manusia tumiru dohor rupana alai dungi lehor debatama hosa hanguluan jala hosa ido aka mangilang na pinalehon ni Yesus tung nakok ibana tu Banua Kijang dina marsuru ton di Barbadia mangina mian jala maringan di rohata ido nama nuntun kita jala ido nama nuwiu kita lau mananda balgado asini rohani Tuhani dingoluta debata mangalehon tondi tuhita alani tajako matondi jala tapanguduho ma todihi marhite dina mapor makapor surusan hita holan tu debata samping unang sai pikirata nang gogota tapangasahon amin martangyang mahita mauliate ma Tuhan dia seni roham dohot dengan dibasam na pangaramoti hami saat yung baso dihatam na wehutang kami ali Tuhan pasu-pasu mayas asa marurat jala marparbue dinguru nami asa margogo tong kami ali Tuhan mangulahon nasa na dihatahomi tu parnguluan nami ganuk marsada-sada kuboto hami do takas ali Tuhan dihagalion daging na pamatang nami deropamu say jojo tataulahon ulau kami nasa ulau namambain jut rohani debata mirahami ima alani hadoson nami ali Tuhan gabe mabain jarak ni jolma tu tuho ali debata alai ali Tuhan ala tumbal galo asini rohami mirahami ima di pasuruho anakmu Yesus Kristus tuat tu portibion asa ibana ma ali Tuhan namanesa saduudo sanijol mai jala paulihon hubungan manusia dohot debata atong debata manami na di Banua Kijang marhite hatau ma ali Tuhan lam usadari hamido niaka padan na pinadaton debata tu akka jolman na siamu hati hai tung setia roh ali Tuhan jala di patuduhor ali Tuhan tu akka pino parnai marsogot alani song kami ali Tuhan na mangul di bagasan hasiangonon di bagasan tikyon tung manang ahape na pinalo sumasa di ngulu nami na ikon hinilagu halugahon ngulu nami di parngulon nami ali Tuhan imana sonang manang na abot ni rohas itu be ali Tuhan papos marohan nami margogo kami mangalupi sa luhut nai holan rap dohoto ali amang jala homale Tuhan na mangalehon gogo di hami jala pa sonakon rohan nami asa pos rohanami tu haduan harsogoti nang diaka partikian na sujupang tu hami pele Tuhan laho maka persyai hodo debata amanami na mangalehon hangoluan di hami jala mangalehon inganan narade di hasonangan na surasudai di harsogoti atau ngali Tuhan debata manami sai homana mangalehon tondi Barbadia namian jala maringan di rohanami ima na manuntun hami asahot hami mardaran di dalam natinotokom tu hami Tuhan debata manami na di Banua Kijang jala nunga hutangi kami bere Tuhan tikting na masa dohot na neng sipa masa masaon ditongan ni huriam asa homale Tuhan na patuluson dohot mamasu-masu parsoran nami saluhutna ruas ni huriam laho mabain sangap guar munabadia marhite aka ulau nang somal di batu-batu ngateng huriam songom partangian huriam ali Tuhan say homana masu-masu keluarga na majakkon inganan bagasna gabe inganan pangalapan ni pasu-pasu ali Tuhan pasu-pasu manang laka ruas ni huriam dinaro na sidap manopot bagas ni dongan nami na makasutok partangiyangani jala homale Tuhan na say manangihon saluhut akalo ni ruas ni huriam nang di na pinasat ni nasira di bagasan tangyang na kuha man Tuhan martangyang rohami dia ka dongan nami na marulang tahun ulang tahun kelahiran doh ke pernikahan di nasa minggon ali Tuhan o mana mangalehon pos ni roha tu nasida jala malehon habis tanah kahipason di pamatangna di asa tung anggiat asa ulau na boy di ulan nasida ali Tuhan boy mamben sangap warmu dabadia o matangyang ilek do pangiluan nami ali Tuhan tung jaloman di bagasan anakmu Yesus Kristus Tuhan nami martangyang kami tuho amin mereda mahita laos di soma papungu pilihan
tatangya koma periata martangyang mahita. Ale de batama namin na libanua gijang hodo harorowani saluhut selehon-lehon na dengan dohot na sa ulibasa na maulitus. Upasahat kami masian na nilehon mituhami perian na mituho. Sa ijalo may gabewap na husus ti jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa hubara siya kami perianon patimbuluhon harajaw muli tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim. Asalam tanda kami godang ni selehon-lehon mitu kami. Asalam girgir kami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na libanua gijang, say penarbadi amaguarmo, say Roma harajaumu, say siyang. Lehon matuhami sa darion hangoluan siapari. Sesa madosanami, songon panesanami di dongan namar dosa tuhami. Unang hami to gihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disondakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dompakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasarhon ma damena tutondim.